Пу кӱн Ағбандағы Никольская тигірибде иртеннең Худай сӧзі хығырылған. Мылтых ӱлӱкӱн уғаа танылған ӱлӱкӱннернең пірсі полча. Пу кӱн тигірибзер городтың аймах пулуңнарынаң улуғлар, чииттер палаларын хоғдырына килгеннер. Архиепископ Ионафан чыылған чонны пу пайрамнаң чылығ алғыстаан, кізілерге чарытхан халас читірілген. Мынаң сыххан чон тилтізер суғ аларға маңзырасхан. Архиепископ Ионафан абыстарнаң хада мындағы суғны чыл сай чарыт саладыр. Пӧзік чар хыриндағы чолның ікі саринҷа машиналар илееде турғлабысхан. Кізілер чарыдылған суғны аларға пірер-ікілердең кил парыбыс турғаннар. Постарының аймах ідістерін толдырғаннар. Кибір хоостыра пу суғны кірестеніп алып сустарға кирек. Чарых суғны аларға пеер ӱннедең Ағбандағы тӧртінҷі кічіг районнаң даа автобустығ кил парғаннар. Мин пу ӱлӱкӱнні давно даа пілчем. Мин улуғ частығ кізім. Минің дедушкам мыны праздновал, пу ӱлӱкӱнні. Піди ол соох сууларда суға сомарға чӧрҷең. Аны помню, хайди ол кірҷең анда суға, мин пілбинчем, кӧрбеем. Улуғ апчах полған, 93 частығ. Мылтых ӱлӱкӱнде чарыдылған суғзар ах чарых хут тӱскен тіп саналча. Мындағ суғ ӱс кӱн позының кӱзін чідірбес. Ідӧк аны ідістерде хайраллаза, кӱзі чыл тооза чітпинче. Киҷе тізең кізілер чарыдылған орыннарда суға кіріп, постарының чазыхтарынаң арығланғаннар.